Siphinde sikuvusele mbukele ekhaya ehlelweni i-Better Health Better Life. Ligama lami nguye Professor wakaShabangu. Sengithi phindze futhi ngibuyile, ngithi umuntu lomusha, gogo, babe, mkhulu, mtukulu, buyani phela sihlale kanye kanye sakhe live njengenhlala yenda. Sitawukhuluma ngaleso sihloko lesitawukhuluma ngaso, esibukisane, bese phindze futhi siba nayo i-guest yethu lokumuntu lomusha utawufike naye asho lacabangako kulesihloko. Phindze futhi ngalokunjalo sendlule siye kumake futhi naye aphindze asitshele ukuthi njenge expert, njengemuntu lo professional ngala ka health, yini lacabanga ukuthi kungaba mhlambe sicambululo kuloko, phindze futhi kanjalo nje yini letimbangela. Kodwa ke ehlelweni namuhla ngingakanzi kakhulu, asengithi shelele ekhefini, sitawubuya phela bese singena engcikithini yethu yanamuhla. Siphinde sibuyile embukele esigabeni sethu sesibili, i-Better Health Better Life, lapho khona sisaxoxisana phela ne-guest yethu lemuntu lomusha e-studio, lokunguSiphesihle wakaMabila. Siphesihle, welcome. Hey bhuti, kunjani? Yes, ngiyaphila. Siphesihle, awuthi chaza, ubuya kuphi? Impilo lami nguSiphesihle wakaMabila, ngihlala eMasomvini. Lo angisebenzi but ngiyadisebenza. I used to go to eJozi Maputo, get some stuff ngibuye ngidayisele with my customer ami. Okay, so we can say that's what you love. Yes, I love the most. And also I do bake. Yeah. Okay. Mbukele, siyamati Siphesihle ukuthi is a good baker, but anyways, here we are. Asibuye ekhaya. Nayi indzaba lesikhuluma ngayo, Siphesihle, lana lesithi bantfu labasha labaningi bethu bahlala ku relationship noma siselithandveni ngalokuthi sebatela umntwana. Singasho ukuthi kuyenteka ngala ehlangothini lebantu besifazane, phinde kuyenteka nangala besilisa. What can you say about it? Kuyenteka both sides, but as for labesifazana, mine ngikuva kwami akusiko right kuhlala ku relationship le kanjalo. Just because akulimali wena per se, nebamfana ekhathi bayalimala. Because if ever uhlale usuthona uhlelise ukuthi unebamfana or unemfana, kutawuhamba sigaba, kuhambe sigaba, kuhambe sigaba, khansi seniyahlukubetana somehow. Manihlukubetana somehow, bamfana bayabona nihlukubetana. Kungenteka ukuthi niyashayana, kungenteka ukuthi sekude vele nihlala kahle la ndlini. Makude nihlala kahle la ndlini, abamfana nabo baya affecteka. Babedela ukujabula, batohlala banokuthuka somehow. Bakanjalo. Yeah. Kahle kahle vele wena Siphesihle, ngathi kusuke kungasilo lithando leli lokuhlalise la. So kuhlangana kwabantu lababili kusuke kukuthi bayathandzana. Nase uhlaliswa ngumfana, nase kuba nalomunye ke, mina ngifuna ukuva nje ungichazele ukuthi wena ngekwakho ngitiphi tinkinga ngaphandle nje kwalento ukuthi abasahlalisani, lokhanza ukuthi tiyavela along the way nabe uhlalele bantwana. Okay, ngicansi lokuthi sengaba nalomunye umfana, sengingaba kuwe ukuthi usafuna yini kuba nemfana lomunye leyo relationship leyo. Because uma umsikati nje uyati ukuthi kumele uhlele. Kuhlela akukaduli, khona leso free khona. I-condom i-free. Ngeke ukuthi udangitshela ukuthi ngibe nemfana, le ngiphindze ngaba nemfana, ngiphindze ngaba nemfana. Faka i-condom. Sebenzise yona, angeke kuphinde ube Shothi ke yini lesiphinde sikubalekele ku relationship manje lokhanza ukuthi ngihlelele khona, ngihlelele umfana, because ngento umfana ngithi no, nalo lomunye lesengamthola lomunye ngeke, but ngitiphi ke tingcinamba lesingadibana nato la ngekhathi? Lethi ngaba khona, ngicabanga ukuthi wena ungaba nefear ukuthi i umfana wami angifuni akhule ngaphandle kwababa wakhe. Ngifuna akhule kithi sobabili. Yes. Kugcina sekufaka wena la ngotini. Gcina sekufaka wena engotini. Special, asisithathe likhefu, sesithi sesibuke ukuthi ngabe estradini bantu bathi 10, because we have the interviews from other young people on the street. What can you say about this? Nabo basho labakushoko, so asesibuke ukuthi bathi 10, bese ke sesiyabuya sesikhulumisa lokhu labakushido. Ngiyinibingelele phindze nginemukele babukeli ekhaya. Lo mephambi kwenu nguNontsikelelo wakaDlamini, phasana luhlelo loluthi Better Health. Better Life. Namhla sitabe sendana kulokuthiwa Street Talk la khona sitabe sithola imivo yebantfu labehlukehlukene phasana tihloko letilandzelako. Asiya. Ngicela ukubuta umbuto phasana sihloko lesithi kuhlala ku-relationship uhlalele umfana. Wecala umbuto uthi ingabe kukahle yini bhuti wami kuhlala ku-relationship uhlalele umfana khona mabamfa bakho? Cha sisi, akusiko kahle. Ngoba le ngikucabanga usuke uhleli sekude lelithandvo. So nasekude lelithandvo kufuneka bese uyashiya uyashiya. Usho kahle sisi, na uhleli angicabanga ukuthi uyamtshela lo lomunye sengihleli ngihleli leso sisi sikhulise umfana. Kuba kula kwelo sengihleli nje sengifuna ukukhulumisa umfana nalo. Kuba netincabelelo leti bakhona. Nasihleli nje sihleli sobabili endlini mina ngitsho sisi sisathandzana. Ngeke nje uhlale kuphela ukhulise umfana, sitawuchubeka sente into efana nabo sex. And futhi nangabe sewuya siyabona ukuthi levo ayisekho sesihlase ngumfana. Kukhona lokuthi singaphuma singephandle siyonanga sifunele abanye bophathini sibuye nabo ngekhathi. Nakuphi sibuya ngekhathi kubuya kuba netifo leti bakhona. Kanti kube usheshe waphuma wathambela wakhusela umfana wakho kuba lula kakhulu. Utivele intifene letiningi. Yavala bhuti wami, umbuto wegcine ngithanda ukubuta nanongilothi-ke bobani labavame kuhlala ku-relationship and ulele? Kulesikhathi samanje sisi sesiphila ikhathini temali, tonke tintfo setiyimali and bosisi baba kakhulu labo ngibo labangathi bathi bahleli kakhulu kuma relationships. Ngiyafisa ngathi bosisi bebangati imandla labanawo. Nyalo sikhuluma ngetintfo letifana nabo gender equality, lokuthi nabo banemandla. So as much as ativa ngathi ngeke akhone ukukhulisa umfana eyefana, nangahamba afunele isito lengilosi angakhona njani ukukhulisela umfana eyefana, utawukhona ukukhulisela umfana because na uhleli kuningi lokutakwendeka. Kutabe sekuba nabo violence le babakhona, uthi khona soyahlubeta walo mfula uhleli nawe la ufuna kuletha lo munye umfukho la ndlela ukhona khona wena akasakufuni. No, kuyavakala bhuti wami, ngiyabonga kakhulu mnakethu. Ngibonga mina sisi. Yey mbukeli, njengoba kubonakala nje ukuthi yey bayasho labantwana ukuthi maye this thing can end up igcina ekhaya lifa kufa nemuntu, especially njengoba ubona nje. Yini wena lo ngakusho? Hey, mina lengakusho baqinisile kangangoba ngingabekisa nangami nje. Mina nginemfana, like ngike ngaba khona lokuthi ngidawuhlala ngangithi nginemfana just because naye bekathi nowathi asingahlukani ngoba ngidakuthatha. Mina ukuthi okay, uthi utangithatha, uyangithanda, fine, yes, ungentela konke, but lo mfo uyangishaya mos just because thina nje bese kugcina ukuthi bese agcina angishaya bengambophisi, bayagcina nje ungishaya, maybe ngiye esibhedlela ngibe coma for almost a week, ngikhoma angishayile, but angizange seke ngimbophise loyo mvu loyo. Namhlanje uyaphila umfana nje. Ukuphi nyalo umfana nje? Walimala, has to go ema counseling umfana. So ngabuka ukuthi kwentekani emindenini, kwentekani letinfo leti vele. So we have to stay away from it mfo, ngakusita. So vele njengoba basho nje bathi utogcina so uchitha, ugcina ubuyisa tifo, ngigcine nishana vele, nanishana nigcine ni-affect umfana. This is exactly what's happening. Yebo, and ngenteka ukuthi umuntu othi akushaya, akushaye kabi, ufe. Uma ufaka kutawusala munye lobe imfana, lo mfana kutawusala umfana astrugglisha or kubuye kube nekugula la khaya. Mani banokugula kanti ndasendawufa nobabili, basale bamfana bofana, kutakwendekani kubamfana? Batawulimala vele. Yeah. Mbukele ekhaya, njengoba uva nje umvulo omusha ayichaza le nto, kusho ukuthi tshela mina siphesihle, uyakhona yini kuphuma? Sita nangu umvulo omusha nyalo lohleli nje lapha njengoba sikhuluma nje sinawo, ubukane nasola kambiki futhi uyashaya, ushaywe nasekuseni, but uhledi nyalo ugadze nalo umvulo lomshayile. Awumtshele something, imnike imessage nyalo. Mina ngingakusho mbukele emakhaya ukuthi if ever ukule nkinga lokuyo, phuma usakhona kuphuma, ngoba angeke akutshele ukuthi lamhla ke ndakushaya kanganani, but nje phuma ngesikhathi kusaphumeka. That's it. So kuyaphumeka kahle kahle? Kuyaphumeka. Tshela umbukeli ukuthi what exactly are they supposed to do ukuze ngikhone lokuphuma. Labanye bayafuna kuphuma, uyasho ukuthi yabo kusasa ngiyahamba, but agcina hledi futhi. Mtshele ukuthi ngabe wena wenda ngani, kwente kanjani ukuze ugcine phuma. Thatha le step sekugcina ngiphuma emnyango ngithi angibuyi. How do you do? How do you cope? Where can I get help? Info lengayenta mina, ngahamba ngaya ekhaya kibo. Lapho kwangase ngabahlukanisela khona, ngathi angisakhoni, sizafuna nani nani nani, ngoba-ke nine bona-ke vele bebadadi. Bekuthi uma kwentekile bengiye ngitshele bona basekhaya kithi, bengingabatsheli, but bengiye ngitshele bakibo. But ngabe ngathi mase ngithatha leso sinqumo leso, ngihamba ngaye ekhaya kibo, ngase ngabatshela ngathi ngiyaxolisa umfaneni wanaku nanaku nanaku nanaku. Futhi-ke lapho bekukahle ngoba bekangishayele ekhaya kibo, lapho nabo babona ukuthi vele nginjani. Kwaba kanjalo. Wakhona kuphuma? Wakhona. Wangakulandzeli? Fine, uyazama ukukulandzela, but if ever makakulandzela, lapho kumina bese so angisophumile kuleyo relationship, mbophise kude lokunye, ngaphandle kokunye, mbophise nje kuphele nya. Let's go kenyalo, let's go for counseling. Did you get counseling? Because ngiva ngathi we also need to also know about the professional help that is out there for people who has gone through these things. Can you tell umbukeli sifike lapho? Yes, I did go for counseling for almost for 6 months. Ngiyo-ke la ngisita ngikhona khona nje lamhla stroke counseling, kube angiyendanga angadi ngabe mhlambe ngiyaphila noma kunjani, but nje-ke ngiyabonga ukuthi ngayenda i-counseling. Bukele ekhaya, njengoba uva nje achaza umhlomusha ukuthi lento ikhona imatima, siyayibona imihla nemalanga, and we need the people who are going to help us. We need counseling after going through this, and we need to be ourselves. Lokusho ukuthi nangabe we going through this, take charge. Akusuke kuwe ukuthi cha, nyalo I want to get help, and go for that. Where can someone get help, counseling? Okay, you can do it lapha kaSwaga, it's free. You pay almost 15 rand for registration and something, yes. But then after, the sections are free. Yes. Mbukele ekhaya, oh, boflasi? Oh, akaflasi angizange ngiye, but nakhona bathi bayayenda. Yeah, but I think, yeah, ludzinga sitangana nabo Flas. Kukhona kune youth center futhi khona lapho there is a clinic. I'm sure there are professional counselors who can help, and there are other places lapho khona nje kunetibhedlela ungaya ufune lwati, batakuniketa. And nama ke futhi sitawubuya futhi asithi vika kancane, utawuthola ukuthi ngikukahle kahle la ungaya khona uthola isito. Siphesihle, asesithi kwehlisa umoya, sesiphakamele emaphaphu, sesidlala na igame. Before ngibonge ukuthi bowukathi nami. Kule game yami utawuphendvula nga one word. Okay. In 1 minute I need you to answer 20 questions. All right. Okay, let's play. Nike or Adidas? Nike. Mercedes Benz or BMW? BM. Books or magazines? Magazines. iPhone or Samsung? Samsung. TV shows or movies? TV shows. Okay, who do you admire the most? My father. Your favorite color? Purple. Hip hop or R&B? R&B. Gospel or jazz? Gospel. Cats or dogs? Dogs. Twitter, Facebook or Instagram? Instagram. Coffee or tea? Coffee. Aries or Nasty C? None of the above. Drake or Rick Ross? None of the above. Which is the artist that you anticipate to meet? That is Rihanna. If you can be famous for 25 minutes, what can you do? Ish. Your 1 minute is Sing. over. I wanted to hear what you was going to say on this one, but then time wasn't on our side. Especially, thank you for being with us. Ku Better Health Better Life. Sibonge kakhulu ukuthi udile watosharisha something very important etasita umbukeli wasekhaya naye lo hamba mhlambe losafikela la sikhona khona namuhla. Kodwa ke ungakahambi, I want to tell umbukeli ukuthi hlala nathi mbukeli, kuhamba kwaSiphesihle akusho ukuthi liphelele hlelo. Make futhi useta naye akuthi gci ngelwati lomcwanga la ka counseling ukuthi noma sesifikile lana nyalo sibantfu labasha kahle kahle, what can we do? Utasinika wonke le information esidzingako. Kwanyalo asithi gci ekhefini. Mbukele ekhaya, sibonga kuphila, sibonga lo mzala wethu insuku ukuthi aphindze asiphe emalanga ekuphila. Sibonge nakuye pro lijaha lethu lale lingilona selivele lisendele konke ne-introduction kanye nalabo lobeka i-guest yethu. Njengoba wathi singingimake futhi Sunshine Dlamini, nami ke nanamuhla kulo lesihloko sethu lebesolo sikhulunyiswa. Lesihloko lesi ngijabula kakhulu mlaleli kuthi maye siyalibonga hlelo la Better Health Better Life, kuthinza sihloko lesingakhulukhulunyiswa kangangokuba sikhathi lesinyenti sibona ngawona lama suicides, sibona ngabona labo mental disorders, lokho ukuthi uyathi bekunenkinga, by the time discover sikhanze ukuthi umuntu nkosami abe sufferisha in silence. Siyabonga ke mbukeli, njengoba wati ukuthi sengichamuka nalo lo hlangothi lwaka counseling ekuthenini kulendzaba lekhulunyisiwe ngilabasha lomunye bekayi-guest labanye basetaladini, sithini vele kahle hle as counselors noma as professionals lesikhathi wena sowuva ngathi maye ucela kuhlala kunayo i-relationship leseyide lithando, njengoba bebashido abantu labasha basacoca athi kahle hle phela masikhuluma nge-relationship sikhuluma sisekelo sakhona luthando, kwaba bede lithando anything le dangerous say possible, ngoba into uma ungasayithandi iyakwenyanyisa, into masekwenyanyisa uyuve ngathi ngabe soyayisusa emehlweni akho, bese kushiyana nathi kulowo mzuzu udoyisusa kanjani. Lapha ke mbukeli besingakuhlomisa nje ekuthenini lokumcoka kakhulu ngikona lokuthi uthathe sibindzi. Lokuthatha lesibindzi kukusita ekuthenini ukhone kwenta sinqumo sekuthi lokhu akusasebenzi, luthando luphelile. Two, nalombana kasitakali noma labantwana basitakali, ngoba ku relationship leseyide lithando thina siye sicabange ukuthi sisita abantwana, kanti abantwana sibabulala kweca, ngoba ezakhula lo mntwana kude lokuhlela tabakufundzile kulabadala, instead naye ekukhuleni kwakhe uyawenda the same mess lebe solo niyenda. So sithi step secala ngikona lokuthi sowubonile ukuthi kunenkinga, thatha sibindzi bese wenda sinqumo ukuthi sewubhekaphi. Kakhulu kakhulu sikhuthatha kona ukuthi just walk out if tintfo tingasahambi kahle. Lokunye sithi khuluma phela ufune lusito. Siyabonga ke lokuthi tikhona tinhlangano, tikhona netindzawo tahulumende lapho khona kunalama counseling session, ngoba uyadzinga lokuthi uhlabe inyanza leyo uma futhi kunesidingo, ikakhulukati uma sekufika esigabeni sekuthi sekunana kulesi kubita ngokuthi gender based violence. Siyacela reporter even le laseswatini indzaba ye gender based violence, it's a crime, ayisiyo nje invo yekubinva. Ngiyakhuthata kakhulu mbukeli ngiseyikhansela ukuthi emhlabeni uphila kanye, uma wena ungatendi i-priority, before you know it udabe usedubs edubs kude ke reverse. Ngithini ngalamafishane? Ngithi make yourself a priority ngaso sonke isikhathi etincumeni lotendako, hayi ngoba sithi ba selfish, ticabange ukuthi kuloku lenkuncumako vele ngiyasitakala yini, uma kungakusidi kuyekele. Nalokuthi ke temukele, ngoba labanye bacabanga ukuthi abasi complete mabede boswiti, lokuthi uyayi human being uphelele. Uma i-relationship isebenza siyabonga, uma futhi ingasisebenzi just let go, usaphila u in one piece. Dinike nesikhathi lokunye lokuye kuside ukuthi uma uphuma kule relationship le lebengahambi kahle, tinikete isikhathi lesanele to heal. I-healing is therapeutic, iyelapha, uyakudzinga lokho. Mhlambe sengi-summarize mbukele ekhaya, ngicela ku-challenge imindeni, ngi-challenge imimango, ngi-challenge nelive, ikakhulu ema-policy makers ethu ekuthenini maye siyacela kunemihambo lesuke yente kucinzetela ekuthenini umuntu masekanemfana nemuntu noma kungahambi kahle ungathi angapheka ubamba nje, kani sesibonile timoto yaphatheka bufakazi bukhona ukuthi ngekwenta njalo silahlekelwa imiphefumulo, kufa besifazane, kufe besilisa, kufe nebantwana. Sithini-ke la? Sitothi nje mbukeli siyabonga kakhulu kuba nathi kulolu hlelo, siyethemba ukuthi utawusitakala futhi ngijabule kakhulu kulo sivakashi sethu bekakhona, ngoba ukhonile kukuniketa sibindzi na wena lo solusaba kuphuma kuthi kuyaphumeka. Lokudzingakalako nje ukuthi ube brave enough to take the decision. Siyabonga, siyethemba sibanyeni labatawusitakala, labancane nalabadzala, ngoba le ndzaba le isihlasela sonke. Ngingimake futhi Sunshine Dlamini kulo luhlelo lwe-Better Health Better Life kwanamuhla. Sibonga kakhulu, sithi until next time ngekuvuma kwayo. Maye kube mnandzi mbukeli kuba nawe ehlelweni nanamuhla lapho khona besibukisana yona indzaba lemcwana kangaka yokuthi uhlale nje ku relationship, uhlalele ukuthi wena sona emfana noma ke unebantwana. Sabona ukuthi vela hayi akusiko kuhle, kodwa ke ngingakathi shelele angithi. Kubonga abantu labamcoka make futhi ngekuta ne-counseling. Ngibonge nayo i-guest yethu lemuntu lomusha lesisherishele ne-testimony ngalokunjalo nje. Sendlule lapho futhi sibonge nang Eswatini TV phela ngekusinika nayo i-platform lemqona kangaka ukuthi namhla besingakhona ukukuthulela lo hlelo ngale ndlela sikuthulela ngalo, liphindze futhi lisite wena embukeli. Laphinze ngithi buya phindze nangeviki lentako, sibambe kanye kanye, sihlale kanye kanye, sicocisane, sakhe live sikanye nawe. Namuhla, goodbye.